jotono lamsago ketal video जों tini hingke kok borok major paper 8 4 semester ni unit 3 ni bengsonal 1 no tui nailenai o bengsonal thungnok ni jotogoi tongmung fil bri tongo hingke जों puila no tongmung fil sani question nailenai mane ang omti haike question nai je norong no tongmung fil sani kaisa video nai tongmung fil nei ni hene kaisa video nongkhornai tongmung fil tham ni hene kaisa nongkhornai last o kaisa nongkhornai tongmung fil bri om haike no ang 2 mark question ni kaibri video snamnai o kaibri video no nai noro 2 mark srangka hingke no 2 mark ni bagai te extra ba alka kono porina nanglak bengsonal ni eba unit 3 ni bengsonal thungnong ni 2 mark ni question di te kaisa kok jotoya baksa borok wan sugo je 2 mark ang 2 mark to thaisa thaini se kalaiwano phaiwano kaisa unit ni hnai baksa borokhe poriya mani tongo phiaba जों 2 mark jodi गोबां ke porikha hingke no जों pore 12 mark suina thangtani chono chubacho khlaio amtita 2 mark porikha hingke जों 12 mark thangai suipuro je jora chong amjong mungriwo o jorao जों chubacho manai mano haini bagai जों 2 mark no bo ma porilainai hingke faidi जों tabu hingke beshi kok sayawai question bokha thanglai siwano tamo question tong bomti khai phaiman ang norong no sukrubui sawano ke video no payasak nai tongde poila ni question tongo bengsonal 1 thungnok sunai sabo hinke kifil mungkha suinai ongkha suikrang semlal deborma 2 number ni question tongo bengsonal 1 thungnok bo bisiwo suijakha omoni kifil mung ongnai sujakma bisi ongkha July talni 1973 bisiwo 3 number question no tongo bengsonal 1 thungnok bo bisiwo kari jakha omoni kifil mung ongnai 2009 eba 2009 bisiwo 4 number question no tongo rampodo no buma bupha tamo hinai nung eba ring hayake जों haipano hinai mano rampodoni nickname ta mane nogo tamo hinai bono ringjak hingke omoni kifil mung ongnai kalung 5 number question no tongo onpha ba haino kalungda phaika hunmang laijakha dela okok butang boroni sanai sabono okok sa omoni kifil mung ongnai bengsonal 1 thungnok ni 2 number ni sanai roinopoti rampodoni buma te sabono sa hingke rampodono sao noro question rok bujiya eba answer bo bujiya ongoi tongkha comment khlai sade 6 number tongo bahai norok ba kisapano borok rohorei khobor roro liyaba sanai sabono okok sa kifil mung ongkha roman 1 ni sanai rampodo te roman 2 ni answer ongkha roinopoti bwsla rampodo no sao 7 number tongo cholera manjak khnata okok butang boroni sanai sabono okok sa eba sajakha kifil mung ongkha roman 1 ni bengsonal 1 thungnok ni roman 2 ongkha sanai rampodo roman 3 ongkha rampodo buma roinopoti no sao 8 number tongo boro cholera kuleru thumnai rok bai bujago thumnai rok bai sabo okok sa sabono sa eba sabono okok sa kifil mung ongkha roman 1 no sanai roinopoti roman 2 roinopoti bwsla rampodo no okok sao 9 number tongo
dodorok khabrumrui doctor rok phano naharuyaba sanai sabono okoksa omoni kifil mung ongkha Roman 1 ni sanai rampodo Roman 2 rampodo buma rainopati no sao 10 number tongo boroni doctor rok hnei hamrui manai boi mutai rok se yakariya hinke ba sanai sabono oko sa omoni kifil mung kha sanai roinopati bsala rampotono sao 11 number tongo o dada kapal kriba bsala kusumni yangni hor manlangliya ta sanai sabono okok sa omoni kifil mung ongnai sanai kulchandra Roman 2 tongo kulchandra choitormoni no sao mane okok sao pano nei mano 12 number question tongo rampodoni bupha bosalo thui te bini bosalo 13 din khlaijangnai klai kifil mung ongnai bono kasto khlaijangmani din ongkha bishubar ni dino eba bo thuimani din ongkha bishubar ni dino te 13 din hinke mongolbaro klaio 13 number tongo sodanda khlainai 16 dan okok sanai sabo okok butang boroni okok sanai kulchandra okok butang bengsonal 1 thungnokni 14 number tongo haike boba tangei bamon hunjak nungba tangei buruk hunjak okok sanai sabo okok sabono sa eba sabono sajakha hinke oboni kifil mung ongnai sanai sampodo okok sampodo buphayong rampodo no sao 15 number tongo boda kok bahai je teifano 16 dan riyaba ongnai sanai sabono okok sa kifil mung ongkha sanai ongkha rampodo no buta sampodo sao 16 number tongo boro antajoi chiraiba haino satrungta sanai sabono okok sa sanai roinopati rampodoni buma kulchandra no roinopati sao 17 number tongo hai oboba bebang bamon sano manaita boroni sanai sabono okok sa kifil mung ongkha Roman 1 ni bengsonal 1 thungnokni Roman 2 choitormoni sao Roman 3 rampodono choitormoni okok sao 18 number tongo o asugna phano boitorni par khlaina bagui montro samala mutai rumala sanai sabono okok sajakha amoni kifil mung ongnai sanai kulchandra rampodono okok sao 19 number tongo 13 din tongya kheba somas bonchi rok khlai jaga no blasla sanai sabono okok sajakha kifil mung ongnai sanai rampodo nibuta sampodo Roman 2 tongo sampodo buphayong rampodo no okok sao 20 number tongo somas bonchi tamo amoni kifil mung ongnai somasni eba dofa hodani tikhlaijak borok eba rkhlai rohorjak borok no somas bonchi hino thaisa kokbai sana thangke somasni phataro tikhlai rohorjak borok no hino 21 number ongkha rampodo tamo sebok khlai amoni answer norok comment khlai sadi inke tinini video asungno ongsinai sajagi tongkhe like share comment khlai rodi mungsasuk rok saya ongoi tongkha ke nakardi norong thani nakar mungsano tesa haino hai hambai।